patè nyaman sabângan, dâ. Lako apa, Lan? Arèya anu sabângan, rè. Otik nyaman. Arapa? Ayo, Lan, nyarè bulan. Iyâ, mayu. Nyarè kamma? Yâ, ka bâreng Murjipen, ro, Lan. Ayo. Iyâ, mayu. Ènta' ghâllu, yâ, ko' ghi' ngala' tèmbhâk. Ghellâ', ghellâ'. Pelurun bâdâ, yâ? Aman. Mangkèng peluru jhâ' kabâtèr. Yuk, mangkat, yuk. Yâ, ayo. Dâpa' dinna', Boy. Bârâ'. Ayo. Iyâ, kamma kabbhi, Bu, rè. Mè' tadâ' jâng-bâjâng alèka. Pola kèng ghi' alèngghâr. Pola. Uwa', ro. Kemma? Uwa', ro, è bârung. Ajo bânnè Bu, Yan. Agus jâwâ. Tai, mayu entar. Anu apa? Yâ, pola berjosuwun, ro. Yâ, mayu, mayu, mayu. Ayo. Yâ, ès, Gus. Kadhibi', Gus? Sè ta' tao kadhibi' ghi' tanya'aghi. Dâri dimma kabbhi, jâ? Arèya, dâteng nyarè Bu bi' Bayan. Lan, Lan. Agus kan jhâtak. Jhâtak-jhâtak apa? Rajâ jhâtak, sombong-sombong. Oh, terros? Itu ulè alem. Pola cair, yarung-gerung lèghâri. Oke, oke. Enjâ' mon bos Agus, lakar lao kèto. Dhâddhi kakè ghi' buru tao, ta'? Mungkin sadhi-sadhibân, ta' nabâng ka bos Agus. Wah, iyâ lakar. Mara jhâ' padhetto', pas toju' kanna' rè. Bi, Bi Marsuna. Apa, Gus? Ghâbâyaghi ès na'-kana' duwâ' rè, Bi. Oh, iyâ, Gus. Ah, ada rongkolan. Oke, jitu. Ini ayo langsung toju'. Yâ, ès, Cong. Iyâ. Ella lènom, kana'. Kèra dhântè apa? Malè ta' paka' contong jiyâ. Ella jhâ' kèr-pèkkèran, patennang. Arè bânnè bhâtella bhâji' rèya. Ayo, ènom, Nang. Ah. Iyâ, Bos. Asllina hèdâ alako apa, Bos? Ma' odi' cè' tennengnga akadhi' lo' andi' beban hidup sakalè. Ella jhâ' nya-tanya'an, rahasia perusahaan jiyâ. Ta' osa bahas masalah kalakowan jiyâ. Sè jelas, mungkin karo pèssè dâteng dhibi' ka Agus rèya. Berarti mon pèssè dâteng dhibi', makè pejabat kala bi' kakè, Bos. Iyâ, mon jiyâ jelas, ta' osa terrangaghi. Iyâ, iyâ, iyâ. Tapè engko' ajhelling romana kakè sabiyasa rèya, Bos. Lo' mewah kadhi romana rèng soghi rowa. Ghâbây apa roma mewah? Sè pentèng bânnya' pèssèna. Iyâ la, mon dâi, Bos. Ko' lanjut nyarè rebbhu, pola capo' nemmo. Iyâ, kan la. Kalangkong ès, yâ, Bos. Iyâ la. Ayo, bâkala' tèmbhâng. Bârâmpa kabbhi, Bi'? 15, Gus. Yâ, catet ghâllu, Bi'. Dhâddhi aotang polè. Jhâ' sabâri' 20 èbu ghi' ta' majâr. Mon neng-enneng ngebbos, anèng otang ta' dhika èbâjâr. Jhâ' nya'-bânnya' petter apa, Bi'? La tolès dâ' iyâ. Dâgghu' la èbâjâr, Bi', sabâri'. Yâ sènga', bâjâr ongghu, yâ. Adhu, iyâ rapa? Ayo, Bi'. Yâ. Duh. Roko' la karè sopir ètto'. Otang mèla bânnya' è bârung Bi' Marsuna. Pas nyarè pèssè kemma polè rèya. Mè' akadhi menarik pinjaman online rèya. Ghâjâ jhâjhâl ghâllu, pola langsung cair ongghu. Lho, Ji. Nya' cair ongghu. Arè entar ka ATM bhâi langsung kala' mesin. Sakamma rèya. Bâdâ roma sompek. Entar ka bârung bhâi pola bâ'na kana'. Andi' roko', Lan? Yakin marè ngakan colo' jiyâ. Kadhi tapok cèna ta' alabâ. Adâ', Yun. Yâ engko' nyarè roko' kèya, pola kakè andi'. Ha' kakè, Lan, la ta' dhâpor ongghu. Ah, yâ, Bos Agus rè dâteng. Dhâddhi bâdâ dinna' kabbhi, kana'? Arapa, Bos? Karè pènter ka bârung, sangghu bâdâ dissa'. Yâ, jhâ' roko'an. Yâ, roko' bânnya', rèpot sè matadâ' engko'. Lè, teppa' jiyâ, Bos. Lakar jiyâ sè rep-arep. Bilânna mon kakè bi' dâlân, yâ. Lakona cap jhâlu' malolo. Jhâ' dâ' iyâ rapa, Bos? Lakar ongghuwân kakè, la. Sa'-kasa' mon terro dhuli aroko', ah. Yâ mara dhuli, Bos. Yâ colo' la cèya kacep, la. Adè, la pèlè. Ayo lo ngeng-cengngengan èngan ajâm ghering. Huh, Bhâkalan ana' ongghu suriyat rè. Masa', Yun? Kèjhâ' engko' cellep la rè, kowe. Roko' Mild cellep rè, Yun. Dâ' remma? Oh, la ongghu nyerrep ka bun-embunan roko'na. Abâ iyâ. Oh iyâ. Duh, sè aotang sapa? Sè ngèkèr sapa? Lan, dhâddhi Agus bân mosombong kèng ollèna aotang. Iyâ, lo' ghetton, Yan. Sabiyasana mon orèng rajâ antona, iyâ la karè ngajhi, yâ. Mangkana, odi' jâ mon pèndheng, jâ' aghuli bhândheng, marè lo' bhindheng. Eh, ngèkèr ka engko' la, jâ' sè andi' otang ghi' Agus. Mas, numpang tanya, Mas. Iya, Pak. Tahu alamat ini? Eh, ma' okom romana Agus rèya. Oh iya, tahu, Pak. Di mana, Mas? Ah, ini, Pak. Dari sini lurus ke barat, mentok belok kacir. Iya, terus? Habis belok kacir, belok kanan, ada pertigaan, belok kacir. Nanti rumahnya di sebelah dajanya Embong, cat warna kuning. Iya, iya. Oh iya, Mas, terima kasih banyak ya. Iya, Pak, dâ'-padâ, Pak. Mari, Mas. Iya, mari, Pak. Eh, kan bâdâ apa, yâ? Agus èrè-sarè orèng. Lo' ghi' congngo'. Selamat siang, Mas. Apa benar di sini rumahnya Saudara Agus? Iya, Pak, benar. Saya sendiri. Ada apa, Pak? Silahkan duduk dulu, Pak. Ya, terima kasih, Mas. Begini, Mas. Anda punya cicilan pinjaman online, sudah nunggak 3 bulan. Gimana, Mas? Iya, Pak. Saya belum punya uang yang mau bayar, Pak. Oh, dhâddhina kèng orèng entar naghi otang. Mèsra Agus ro, yâ, marghâna sè bong-masombong. Dhâlâ dhâk-tapeddhâk bi' orèng sè naghi otang. Saya tidak mau tahu itu, Mas. Pokoknya hari ini cicilannya harus dibayar. Ya mau gimana lagi, Pak? Orang saya belum punya uang. Ya sudah, begini aja, Mas. Saya kasih waktu sampai besok. Kalau Anda nggak bisa bayar, terpaksa motor ini saya sita. Iya, Pak. Ya sudah, Mas. Sampai ketemu besok. Dhu, Ka. Pas dâremma tang odi' rèya. Pas ta' ro-karowan. Salbut ongghu tang odi' satèya, ya Allah.